Shalom, selamat pagi Bapak yang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Pai mai jalo hita rigapan sigano pari bata bani panurang sogot nerion pasada hita kurta mertonggo mahita. Ham Tuhan nai bata bapa nami namar habang senogori atas peham Tuhan dohor doham tong tonga ni parguluhan nami. Jana aido ne hapkon hanami bani panurang sogoton mambahin boy hanami ibagas malas nyur ibagas ringkas nyur memukah parguluhan nami laho manlahoi korja nami seganjang niron. Mariti hatamu Bapa torang yang tong pura kepikiran nami ase bani ganupan lakah nami tetap mahatamu nagabi panundang benami bagas kora anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami cola mana merapa kontong namion. Amin. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus dijape na siya marian bani panurang sogot nyerion na buhay sisihan nami mari temin channel YouTube on rigapan sigano pari bata bani panurang sogot nyerion Kamis tanggal 30 Maret tahun 2027 tersurat bani buku Galatia bindu onom ayat pitu na makatahon sonon ulang makahon asyam sengra nay bata apasan ay iyain itidah kon halak ay do sabion ni adong do upasani halak si malungon na makatahon uhur na tinurutan lubihan kumbani podo na ija ipukah marhitegon ni anduhur tinurutan sogop ibabuni sopo uhur na tinurutan lubihan kumbani podo artini kumbani upasa inbo ida kita bahasa anggo uhurta pikiranta prosuni akulanta prosuni dagingta na ipayuti kita lubihan kumbani podo. Jadi anggo dahalong halak na podoan ya, jadi lubihan kumbay na puduan o behalak anggo na ibuan-buan umur rin ibuan-buan pikiran ni sendiri ay maase selaku halak Kristen hita maningon do iboto kita hajong-jongan ta maningon iboto kita do akana ni horcahonta jana maningon takas do bata ahana gabe tujuan ni parguluhan ta. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ay maase gatido halak na kaho jupah kita ibagas parguluhan on kaho sido padaranan ni kaho tapi pamikirion ni sonay age manotapkon tujuan ni gulu ni padeti hita ibagas parguluhan ta sigado pari namin mangihut kon lambin roh maju ni zaman jana lambin roh urah ni makumani mangakses hata ni nebata nabuhi manorangi un apa pikiran ta sigano pari labin roh jarang ni manamin atap labin roh mahol ni manamin jupah kita ibagas parguluhan halak nakaho ibagas parguluhan kaho dalam arti lang marpangarusyon na sitong ibagas harusuh ni naibata usihan ni boy subutan tasonon bani panorang parpudion adong do tene garejata salah sada garejata aima IKPS di Purwakarta dilarang laho beribadah ra mitur perlu bidu gajah ringista janah nita langbuy pitasip tumang maningon do adong do tindakan kita ganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ulang tarboban hita hubagas ringista janah on manay pasingat kubata ulang kaho hita porini pemasa sonai bani kuryata na IGKPS Purwakarta ay adong do tujuan ni nebata porini pemasa ay jadi ulang sonon asoman na mambahen salah ubani gereja ta bui ididah kita HP ini
lupa hita basa haganupan ay talar do ilubi-lubi ni bata. Eseng buhay apasan na bata. Ala ni ay ulang kesalahan ni halak na legan uba ni gereja tabu idah kita. Tapi kesalahan na ibay kita do Tuhan. Anggo adong mamasalah ta gabilang marminggu kita. Isa dari kita do ay anggo adong mapersoalan ta gabilang bepukut hita martonggo. Isa dari hita do ay babenang sing boy apasan na bata. Jana puri ni PHP ni ipataridah kita si parminggu na bujur hita. Jana halak Kristen na bujur hita mandihuti ibadah-ibadah tapi sonaha anggo terlambat mamisalni bapa membalosi anggo terlambat mainang membalosi anggo terlambat mamisalni hasomanta membalosi hatata sonaha lang manringis kita bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus marhiti rigapan sigado paripon maningon do hape iparomban hita adong kesimbangan bata antara guluh hakaristeron ta pakon guluh ta sigado pari. Jadi langboy tene bujur pokut kita marminggu pokut kita maribada markebaktian hape bani guluh ta sigado pari urah-urah do hita manrapus urah-urah do hita marah atap diponopkon hita do dom-dom ibagas uhurta ra bani halak na legan bodo diponopkon hita ay dom-dom ta ay burik ni hurta ay tapi babainang ilobe-lobe ni nebata lang adong naponok halanyay lang adong nabuibek kita lahu mga pasi nebata jolma do boy ikalabuy hita tapi anggo nebata sa halin-hari lang boy iya pasi hita ay maase maningon takas bata aha na itidah kon hita ay do sabionta artini ay ulang kapeni mangarap kita ibagas guluton ipasupasu Tuhan parguluhan ka hape adong ko sigilah otik persoalan ibagas guluton lang betangi hita bani hata ni nebata agak keras otik hata ni nebata pasi nga kon hita mitur manggila mahita ibagas uhurta bapainang salinari aha na itidah kon hita ay do sabionta halani ay idalani hita ma gulung taon ibagas biar dopak na bata jana dalani hita magulung taon tetap ibagas pangarapan jana dalani hita ma tetap gulung taon dumu hubani ruhut nay duk tinutap kon ni bata ibagas hatani nama passing in ase anggo na itidah kon hita ay mahata hasitongan in totu bani panorang ni marparyama mahumani hita kumbani buah-buah ni haporsayonta buah ni haluahonta kumbani haporsayonta nadop lambin matoras marparyama mahita ibagas Tuhan in amen martonggo mahita ajari ham hanami tongtong bapa ase ibagas parguluhan nami on lamin rotuguh ni uhur pikiran sonay age pangarapan nami ibagas ganupan pargulmiton nami si ganu pari jana politik ma ijolom hanami tongon ase ulang bumbang uhur nami ulang adong uhur sanksi ulang merduaan uhur nami Tuhan laho mambalosiham alani hana itidah kon hanami ibagas gulu nami ay do tungon sabion nami jana tenger do uhur nami anggo ibagas hatamu do tongtong hanami manggulu jana ibagas hatamu do tongtong kumahanami marsi holongan dijay do tungon Tuhan marparyama hanami kumbani hidup nihur apa habayakon ni holongmu ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan merapakon tonggo namion amen
Oras pataganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus anduar matongon sadarion tetap mahita ibagas hidup di hurnine bata ase martidah mahita manidahkon hidup ni hurnine bata jana marparyama mahita homa humbani hidup ni hurnine bata ado harma. Salam.